Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita saat ini sudah berada pada hari yang ketiga dalam bulan Ramadan 1446. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan usia kita dan beri kesehatan sehingga dapat menamatkan sebulan Ramadan. Lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan yang terakhir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Topik pembahasan kita tentang puasa pada pagi ini adalah berkaitan hukum hakam puasa Ramadan. Hukum hakam puasa Ramadan. Yang akan membahas apa makna puasa, apakah dalil kewajiban berpuasa, bila puasa Ramadan diwajibkan, rukun puasa, syarat wajib puasa, syarat sah puasa. 5 pembahasan yang akan kita jelaskan secara ringkas dalam setengah jam berikut, InsyaAllah. Pertama, apa makna puasa? Puasa menurut bahasa Arab, as-sawmu lughatan. Puasa menurut bahasa, imsak. Imsak maknanya menahan. Sebabnya dalam atau ketika kita berpuasa, banyak yang kita tahan. Bukan hanya dari makan, minum, tapi juga menahan daripada melakukan maksiat. Menahan mata melihat perkara-perkara haram. Menahan lidah dari memfitnah dan mengumpat orang, berbohong. Menahan telinga dari mendengar perkara-perkara yang tidak sewajarnya.
Jadi menurut bahasa, puasa itu menahan. Menahan diri daripada makan, minum, jima' dan segala yang boleh membatalkannya sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 187. Setelah Allah sebut pada ayat 183 bahwa puasa Ramadan itu wajib. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Hei orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Empat ayat setelah itu Allah berfirman, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad minal fajri thumma atimmus siyam ilal lail. Dan makanlah, minumlah hingga terang bagimu benang putih dari benang hitam. Maksudnya, sejak jelas antara benang putih dengan benang hitam, maknanya terbit fajar. Makan, minum. Kalau ingin jima' juga, silakan. Hingga terbit fajar. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai datang waktu malam. Maknanya kita mesti menahan itu sejak daripada terbit fajar masuk waktu subuh hingga azan maghrib masuk waktu maghrib, waktu siang. Yes, itu yang dimaksudkan dengan puasa, yang diwajibkan ke atas umat Islam dalam bulan Ramadan. Begitu juga puasa-puasa sunat lainnya. Yang namanya menahan itu adalah waktu siang, sejak terbit fajar hingga maghrib. Adapun dalil kewajiban berpuasa, kita dah sebut tadi. Dari ayat Quran, Allah berfirman pada ayat 183 Al-Baqarah, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas umat sebelum kamu. Mudah-mudahan dengan berpuasa kamu menjadi manusia yang bertakwa. Itu dalil daripada Al-Quran. Adapun dalil kewajiban berpuasa di dalam hadis Nabi, muttafaqun alaih, sahih, diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu makna muttafaqun alaih. Apa kata Nabi? Bunyal Islamu ala khamsin. Islam dibina di atas 5 rukun. Mengucap 2 kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, wa iqamus salah, wa ita'uz zakah, wa saumu Ramadan, wa hajjul baitul haram. Islam dibina di atas 5 rukun. Mengucap 2 kalimah syahadat, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, puasa Ramadan, dan haji ke tanah haram.
Dah 2 poin kita bahas. Pertama, makna puasa. Yang kedua, dalilnya. Sebab Islam agama dalil, bukan agama ikut-ikutan. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah, bukan agama nenek moyang. Oleh sebab itu kita perlu tahu dalil. Tak hafal tak mengapa. Yang penting tahu. Di sinilah perlunya kita punya buku. Walaupun kita tidak hafal, kita dapat lihat ayat 183 Al-Baqarah. Kita juga dapat lihat dan baca hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim tentang kewajiban berpuasa. Makin yakin. Nah, sekarang kita berpindah kepada poin yang ketiga. Bila puasa Ramadan diwajibkan? Puasa Ramadan diwajibkan ketika Nabi berada di Mekah. Ketika Nabi berada di Madinah, bukan di Mekah. Kewajiban rukun Islam pertama dan kedua itu bermula di Mekah. Nabi berada 13 tahun di Mekah, menyuruh umat supaya ucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu di Mekah. Sebab itu doa pertama. Sebab itu rukun pertama. Itu sebabnya ia menjadi dakwah pertama Nabi, untuk Nabi sampaikan kepada penduduk Mekah yang ketika itu menyembah berhala. Sebagaimana sabda Nabi kepada para sahabat, Ya ayuhan nas, sekalian manusia, penduduk Mekah, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucaplah la ilaha illallah, pasti kamu akan beruntung. Itu dakwah Nabi pertama-tama di Mekah. Itu sebabnya jika ditanya, Pak Ustaz, mengapa utamakan sangat dalam dakwah ini kepada tauhid, kepada akidah, sehingga buku pertama yang Ustaz tulis adalah Hakikat 2 Kalimah Syahadat? Itu sebabnya. Yang kedua, salat. Tapi salat itu setelah 12 tahun. Setahun sebelum hijrah ke Madinah, salat diwajibkan. Sempena Isra' Mi'raj. Setelah 12 tahun. Belum ada puasa. Puasa, zakat, haji, semuanya diwajibkan ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah. Itu bermulanya puasa diwajibkan. Nah, bagi kita saat ini, bermulanya bulan Ramadan itu ditandakan oleh apa? Oleh hilal. Bukan halal ya, tapi hilal, yaitu melihat anak bulan. Kalau tidak nampak anak bulan, kita hendaklah genapkan dulu
Sya'ban hingga 30. Sebab sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ustaz tidak tulis di sini. Apa kata Nabi? Sumu li ru'yatih waftiru li ru'yatih. Fa in ghamma 'alaikum fakmilu 'iddata Sya'ban 30 yauman. Artinya, mulalah kamu pegang puasa Ramadan dengan melihat anak bulan. Dan beridul fitrilah kamu bila lihat anak bulan. Jadi anak bulan ini penentu masuknya bulan baru. 1 Ramadan ke, 1 Syawal ke. Tapi kata Nabi, fa in ghumma 'alaikum, apabila kamu tidak nampak anak bulan, fakmilu 'iddata Sya'ban 30 yauman. Maka sempurnakanlah bilangan bulan Sya'ban menjadi 30. Itu sebabnya di mana-mana orang melihat anak bulan pada 29 Sya'ban. Kalau nampak anak bulan, bermakna esok 1 Ramadan. Bila tidak nampak anak bulan pada malam 29, maknanya esok menjadi 30 Sya'ban. Lusanya baru kita berpuasa. Itu tentang bila puasa Ramadan diwajibkan. Nah, kita masuk poin yang keempat. Rukun-rukun puasa. Hadirin dan hadirat, rukun Islam yang 5 ni semuanya ada rukun. Rukun maknanya sesuatu yang wajib kita miliki. Rukun salat, semua kita tahu ada 13 rukun. Antara niat, takbiratul ihram, baca Al-Fatihah, ruku', i'tidal, sujud. Semuanya itu rukun. Dan terakhir sekali salam. Mesti buat. 2 kalimah syahadat juga ada 3 rukun. Apa rukun 2 kalimah syahadat, Pak Ustaz? Kalau tidak ada 3 rukun 2 kalimah syahadat itu, maknanya 2 kalimah syahadat kita tidak sempurna. Pertama, ucap dengan lidah. Bagi orang yang mampu. Kecuali orang yang bisu. Itu pengecualian. Selagi boleh bercakap, dia kena ucap, kena sebut. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu baru satu. Yang kedua, at-tasdiqu bil qalbi. Benarkan makna 2 kalimah syahadat dengan hatimu tanpa ragu. Hanya Allah saja yang berhak disembah. Sesungguhnya Nabi Muhammad itu adalah utusan atau Rasulullah. Tak boleh ragu. Ada lagi rukun yang ketiga. Al-amal bil arkan. Laksanakan apa yang kamu sudah ucapkan itu
dan kamu benarkan dalam hati, laksanakan tuntutan 2 kalimat syahadat dengan dirimu, dengan perbuatanmu. Tuntutan 2 kalimat syahadat menuntut kita mesti buat apa yang Allah dan Rasul suruh, dan kita mesti jauhi apa yang Allah dan Rasul larang. Ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca buku yang Ustaz tulis, Hakikat 2 Kalimat Syahadat. Kalau ditanya, kami tak pernah dengar, Ustaz, rukun-rukun tersebut, rukun 2 kalimat syahadat. Malah Ustaz ada sebut, La ilaha illallah ada 2 rukun. La ilaha illallah ada 8 syarat. La ilaha illallah ada 10 perkara yang boleh merosakkan 2 kalimat syahadat. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. Ustaz, kami tak pernah dengar itu semua. Ya. Sebab dakwah di Nusantara, bukan hanya di Malaysia, termasuk di Indonesia, rukun syarat perkara yang membatalkan selalu fokus kepada salat, puasa, zakat, haji, umrah. Tapi tidak dijelaskan oleh para ulama Nusantara. Majoriti tidak bahas apa rukun 2 kalimat syahadat, apa syarat rukun dan perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah, apa perkara yang menjadi rukun dan perkara yang boleh membatalkan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tahu tak apa sebabnya? Sebabnya karena dakwah di Nusantara lebih fokus kepada ibadat, bukan akidah. Dan itu bercanggah dengan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuba lihat. Hari pertama Rasulullah berdakwah 2 kalimat syahadat. Sembahlah Allah yang Maha Esa dan aku ini adalah Rasulullah. Itu dia. Selama 12 tahun. Baru ada Isra' Mi'raj, baru ada salat. Puasa pula setelah 2 tahun Nabi berada di Madinah. Dengan kata lain, kalaulah itu caranya dalam berdakwah menyampaikan agama, maknanya dakwah itu tidak ikut cara dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz berani mengatakan. Itu sebabnya karena akidah tidak diutamakan, banyak sungguh umat Islam Nusantara, Indonesia, Malaysia dan lain-lain, salatnya rajin, puasanya rajin, zakat, haji, umrah berkali-kali, tapi syirik buat juga. Datang ke kuburan-kuburan, minta-minta, pakai tangkal. Padahal itu semuanya syirik. Dan syirik dapat menghapuskan segala amal saleh kamu. Sebagaimana firman Allah dalam ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Wala takunanna minal khasirin. Dan kelak di akhirat, kamu termasuk orang-orang yang rugi. Semuanya tidak ada value. No. Kosong gara-gara syirik. Mengapa syirik? Karena asyhadu an la ilaha illallah tidak dipelajari dulu. Begitu juga berapa banyak umat Islam Nusantara
Bila ditegur, jangan buat macam itu. Salat Nabi tak macam itu. Haji Nabi tak macam itu. Puasa Nabi tak macam itu. Malah dalam beribadat mereka tambah sana, tambah sini. Yang namanya bid'ah. Bid'ah maknanya tidak ikut cara ibadat Rasulullah. Kita pula dituduh sebagai ekstrim. Padahal kita mau aja. Semua kita tahu syarat amal diterima. Pertama, ikhlas lillah, tauhidnya murni. Yang kedua, ittiba'ur rasul, ikut cara Rasul. Itu betul yang tidak diutamakan. Na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu beruntunglah bapa-bapa dan ibu-ibu dapat ikut kelas seperti ini. Mudah-mudahan semua amalan kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Sekarang kita masuk bahagian yang keempat. Rukun puasa. Ustaz tidak bermaksud nak menjelaskan secara detail. Sebab semua kita sudah tahu. Pertama, menahan dari segala yang boleh membatalkan puasa. Mesti tahan. Makan, minum, jima, merokok. Yang kedua, niat. Mesti ada niat. Untuk puasa wajib, mesti niat pada waktu malam. Untuk puasa sunat, boleh pada waktu siang asalkan kita belum makan. Itu dia rukun. Dua saja. Pertama niat, yang kedua tahan dari perkara yang boleh membatalkan puasa. Sama dengan rukun mandi hadas besar. Pertama niat, karena itu ibadat. Mandi junub. Yang kedua, menyampaikan air ke seluruh badan. Dua juga. Yang ketiga, bilakah anak wajib berpuasa? Hadirin dan hadirat semua kita tahu, anak yang belum baligh belum wajib. Termasuk salat. Sabda Nabi, suruh anakmu salat sejak umur 7 tahun. Suruh, walaupun belum wajib. Dan pukul anak dengan pukul yang mendidik bila 10 tahun masih lagi tidak mau salat. Apa faedahnya? Apa targetnya? Targetnya nanti ketika umur 13 atau 14 tahun, umur baligh, mereka mudah untuk salat. Adapun untuk puasa pula, dia sangat fleksibel. Bila anak itu mampu. Mereka tak wajib lagi. Seberapa yang mereka mampu, suruh mereka berpuasa. Walaupun mula-mula barangkali setengah hari. Mereka ingin makan ketika jam 12. Tak mengapa, mereka belum wajib. Jangan paksa. Kemudian menahan lagi sampai maghrib. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir. Syarat sah puasa. Masya Allah, sudah setengah jam. Tak apa. Kita sampai ke bahagian yang kelima, bahagian yang terakhir. Syarat sah puasa. Ustaz sebut secara ringkas saja.
Ada 6 syarat sah puasa. Pertama, dia mesti muslimah. Kalau orang non-muslim berpuasa, dia tidak akan dapat pahala. Paling-paling, dia hanya akan dapat faedah badannya slim, badannya sehat, tapi pahala tidak. Sebab puasa adalah ibadat. Dan ibadat memerlukan niat. Macam mana dia tidak niat? Dia tak percaya pada Tuhan. Tak percaya pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syarat sah puasa berakal. Maknanya dia tidak gila, tidak sewel. Yang ketiga, setelah berakal, mumayyiz atau tamyiz. Tamyiz ini maknanya kemampuan membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Tidak sah puasa anak kecil yang belum dapat membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Biasanya anak yang dapat membezakan mumayyiz ini umur 7 tahun biasanya. Oleh sebab itulah untuk masuk sekolah rendah biasanya 7 tahun. Itu umur mumayyiz, bukan baligh. Walaupun mereka belum baligh, puasa mereka sah. Dan puasa mereka akan didapati oleh ibu bapa. Sebab mereka belum wajib. Syarat sah puasa juga mestilah bebas daripada haid. Tidak datang bulan. Tidak menstruasi. Darah bulanan. Tidak puasa tapi mesti diqada. Sebab kata Nabi, sebagaimana yang dikisahkan isteri baginda, nu'maru biqada'i saum wala nu'maru biqada'i salah. Kami disuruh supaya mengqadakkan puasa karena haid. Dan kami tidak disuruh untuk mengqadakkan salat. Karena dalam haid kami juga tidak salat, tidak puasa. Tapi puasa wajib qada. Salat tak perlu diqada. Itu maksudnya. Kalau ingin puasa juga, puasanya tidak sah. Sebab itu syarat sah. Dan tidak nifas. Keluar darah karena melahirkan anak. Dan juga adalah menjadi syarat sah. Niat mestilah berterus-terusan dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Oleh sebab itu bila seseorang setelah berpuasa lalu dia berniat untuk berbuka, walaupun dia tidak makan, tidak minum, puasanya batal karena ada niat. Niat hendaklah berterus-terusan berpuasa dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Oleh sebab itu, seseorang yang apabila jam 10 tadi berkata, aku tidak berbukalah nanti, makan tengah hari, batal puasanya. Walaupun dia tidak makan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini yang dapat Ustaz sampaikan. 5 perkara yang berkaitan dengan
hukum hakam puasa.